oración para todos los días. Acordémonos de que estamos en la santa presencia de Dios y adoremos su santo nombre. Benignísimo Dios de infinita caridad, que nos has amado tanto y que nos diste en tu Hijo la mejor prenda de tu amor, para que, hecho hombre en las entrañas de una virgen, naciese en un pesebre para nuestra salud y remedio. Yo, en nombre de todos los mortales, te doy infinitas gracias por tan soberano beneficio. En retorno de él, te ofrecemos, Señor, el esfuerzo sincero para hacer de este mundo tuyo y nuestro, un mundo más justo, más fiel al gran mandamiento de amarnos como hermanos. Concédenos, Señor, tu ayuda para poderlo realizar. Te pedimos que esta Navidad, fiesta de paz y alegría, sea para que nuestra familia y nuestras comunidades lasallistas un estímulo, a fin de que busquemos más y más los caminos de la verdad, la justicia, el amor y la paz. Unidos a San Juan Bautista de la Salle y a Nuestra Señora de la Estrella, iniciemos esta novena en torno a nuestro pesebre. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Ay, ay, ay. Ay, verdad, me toca la consideración del día. Ay, con esa tecnología. Consideración del cuarto día. La sinceridad, una cualidad sin la cual el amor no puede subsistir. Ya no hay amor donde hay mentira. Amar es andar en la verdad, sin máscaras, sin el peso de la hipocresía y con la fuerza de la integridad. Solo en la verdad somos libres, como lo anunció Jesús. Solo sobre la roca firme de la verdad puede sostenerse una relación en las crisis y en los problemas. Con la sinceridad nos ganamos la confianza y nos llenamos de entendimiento y de unidad. El amor nos enseña a no actuar como los egoístas y los soberbios que creen que su verdad es la verdad. Si la Navidad nos acerca a la verdad, es una buena Navidad. Es una fiesta en la que acogemos a Jesús como luz verdadera que viene a este mundo. Luz verdadera que nos aleja de las tinieblas, nos mueve a aceptar a un Dios como camino, verdad y vida. Ojalá nuestro amor esté siempre iluminado por la verdad, de modo que esté también favorecido por la confianza. Oiga, y llévese en esta pregunta para meditar. ¿Cuáles son los dones que puedo pedir al Espíritu Santo para ser ejemplo y sinceridad en mi comunidad? Dulce Jesús mío, mi niño adorado, ven a nuestras almas, ven, no tardes tanto. Sapiencia suma del Dios soberano, que a nivel de un niño te hayas rebajado. Oh divino infante, ven para enseñarnos la prudencia que hace verdaderos sabios. Dulce
Adonai potente, que a Moisés hablando de Israel al pueblo diste los mandatos. Ah, ven prontamente para rescatarnos, y que un niño débil muestre fuerte brazo. José, que en lo alto presenta al orbe tu fragante nardo, dulcísimo niño que ha sido llamado lirio de los valles, bella flor del campo. David, que abre al desterrado las cerradas puertas del regio palacio. Sácanos, oh niño, con tu blanca mano de la cárcel triste que labró el pecado. Lumbre de oriente, sol de eternos rayos, que entre las tinieblas tu esplendor veamos. Niño tan precioso, dicha del cristiano, luzca la sonrisa de tus dulces labios. Espejo sin mancha, santo de los santos, sin igual, imagen del Dios soberano. Borra nuestras culpas, salva al desterrado, y en forma de niño, da al mísero amparo. De las naciones, Emanuel Preclar, de Israel Anhelo, pastor del rebaño, niño que apacientas con suave callado, ya la oveja arisca, ya el cordero manso. Háganse los cielos y llueva de lo alto, bien hecho rocío como riego santo. Ven hermoso niño, ven Dios humanado, luce Dios estrella, brota flor del campo. Bella María, previene sus brazos, los un niño ven en tiempo cercano. Ven que ya José, con anhelo sacro, se dispone a hacerse de tu amor sagrario.
Débil auxilio del doliente amparo, consuelo del triste, luz del desterrado, vida de mi vida, mi dueño adorado, mi constante amigo, mi divino hermano. De ti enamorados, desella tus plantas, desella tus manos. Prosternado en tierra, te tiendo los brazos y aún más que mis frases, te dice mi llanto. Ven, Salvador nuestro, por quien suspiramos. Ven a nuestras almas. Ven, no tardes tanto. Oración a la Santísima Virgen María. Soberana María, que por tus grandes virtudes y especialmente por tu humildad, mereciste que todo un Dios te escogiera para madre suya. Te pedimos por todas nuestras familias, haz que cada hogar de nuestra patria y del mundo sea fuente de comprensión, de ternura, de verdadera vida familiar. Que estas fiestas de Navidad que nos reúnen alrededor del pesebre donde nació tu Hijo, nos unan también en el amor y la fraternidad. Que nos hagan olvidar las ofensas y nos den la sencillez para reconocer los errores que hayamos cometido. Madre de Dios y Madre nuestra, intercede por nosotros. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Oración a San José. Oh Santísimo José, Esposo de María y Padre adoptivo del Señor, tú fuiste escogido para hacer las veces de Padre en el hogar de Nazaret. Ayuda a los padres de familia que ellos sean siempre en su hogar, imagen del Padre Celestial, ejemplo tuyo. Que cumplan cabalmente la gran responsabilidad de educar y formar a sus hijos, entregándoles con su esfuerzo continuo lo mejor de sí mismo. Ayuda a los hijos a entender y apreciar el abnegado esfuerzo de sus padres. San José, modelo esposo y padre, intercede por nosotros. Amén. Oración al niño Jesús. Señor, Navidad es el recuerdo de tu nacimiento entre nosotros. Es la presencia de tu amor en nuestra familia y en nuestra sociedad. Navidad es certeza de que el Dios del cielo y de la tierra es nuestro Padre, que tu divino niño eres nuestro hermano. Que este encuentro junto a tu pesebre nos aumenta la fe en tu bondad, nos comprometa a vivir verdaderamente como hermanos y hermanas, nos dé valor para dejar de lado el odio y sembrar la justicia y la paz. Oh divino niño, enséñanos a comprender que donde hay amor y justicia, allí estás tú y allí también estás.
porque todos hacemos parte de ese milagro. Amén. Oración pidiendo la intercesión de San Juan Bautista de la Salle. Oh Dios, que para formar a los niños pobres en la vida cristiana y para afianzar a la juventud en el camino de la verdad, elegiste a San Juan Bautista de la Salle, y en torno a él surgió en tu iglesia una nueva congregación religiosa. Concédenos por su intercesión y ejemplo buscar tu gloria en la salvación de las almas, para que podamos participar de tu recompensa en el cielo. Amén. Viva Jesús en nuestros corazones, por siempre.